Živim u najvećem naselju u svom gradu. Najviše volim kada se s društvom nađem na igralištu blizu moje kuće. Tu se viđamo svakog dana, i pre i posle škole. Igrališta su jako važna za svu decu i treba da ih čuvamo. U mom naselju postojala su 3 igrališta. Jednog dana nepoznati ljudi počeli su da kvare naše klackalice i ljuljaške. Ubrzo smo čuli da će se na našem poljančetu napraviti zgrada. Bili smo tužni, ali ništa nismo mogli da promenimo. Na našem igralištu sagrađena je lepa zgrada. Veoma je korisna i stanari su srećni. Drago mi je zbog toga, ali moj grad se jednog dana probudio sa igralištem manje. U mom naselju ostala su 2 igrališta. Ono u blizini moje kuće često je prekriveno smećem. Klackalice i vrteške su oštećene. Stanovnici mog naselja popravljali su oštećeno igralište, ali jednoga jutra opet smo zatekli polomljenu vrtešku. Nekada neko bude kažnjen, ali to do sada nije sprečilo uništavanje igrališta. Bilo bi lepo da se o našim igralištima vodi više računa. Kada mi je teško, odem do igrališta i uvek se raspoložim jer nađem nekog poznatog. Smeh i igra su nam potrebni, a potrebno nam je i više igrališta. Sanjam da ću se jednog dana probuditi, a da će na mestu mog igrališta nići neka nova zgrada ili veliki parking. Želim da se ovaj san ne ostvari. Čuvajmo naša igrališta.